Kirimano kigima omwanchu murigere begeta seni Kiandizi TV ogotera kwanyariko gukurwa sembeo gotebanga ninde no kugania na nchenyare ko bagingo soa omochie oitwanare ko batukwariganirwa asenchira yobo ikenu amo na Yesu Kristo kimaite gose ajino gosaba kwao ase wikiye na somwako na boigo ase sabato ya lero nganya saa tuanchire na ndatwarigania asenchire boikenu asenchu kuyarigania gosoa ase omochie oyo ozayo. Karibu sana ime ya umurobele bwansu sabato amagere lesson echuma karibu sana umurisia Zedekaya. Abanchwa bamintase egestaseni kegeito Kiandizi TV nabakwanirwa kiribya aiwe bakesko nobonene nyasao itori otoireri bageriga nari twabariganiria sogusanga obyo bwo manene bogoturusia sense butuikiguru pia mono yamara sana no murisi twanyara ko batugusanga amonere omwaka omogima asengencho yoko baretera amagerio ye lesson umurisi onyale ko ba bwengencho kigima asomoro buri bwansu bwese batanya site ga konyo murisia asengencho yobokorera bunobo aye amone yamate yabo titonyare tegosanga amono murisi to Dominic Bosire kolende konyeba yaye nere obaganeirie sabato engiyari tukoria rero asagendrete boigo gusanga mono intwe kurwase kanisa alia SMO yenyamira ni maintenere Victory ekorunga Victory no agerete ko baga gusanga mono intumurubiriyo era mono yamata yaye nere obaganeirie sabato engiya omwanchu murigeria asenchire boikeranu nyasa onyare ko bago tokonye tunsia sobwamo tuyariganirie asengencho yogokora lesson yekoteye ne lesson yo mwele kabisa murisia na ande sabato yo mwele kigima yo mwaka 2023 amen ikone lesson ere yogosemeria lesson ere yengencho kigima asobogimo boito bomo Kristo asetukale ko batogokora kigima ekota eye yare ko bagyo kwanera igoro yo bokoreri wonya sai no bokoreri waitwe unaintwe mwanya bando tarachaka amagre lesson yechumeye apo igotorigereria se obwamo igore samari ekwote ngima murisingo kwariga nyara ko gutorase ngicho gusaba tusabe yasai tata naende gwitera siri tari mutoiru tu Yesu Kristo toru kirase kirukio kia mabira tu kwiraniri ngambia monaso buguma gwatoire bunekegwa twakwarigereria banayo morokio monene ntutura bibi kirubiao otwigeri tukomanya biya na ntoite bo byobo na kugusaba gwitu gwetera secretary ya Kristo Yesu matoria amen sante sana twakwariganirie nere botambe libori lyabo ekerengari kiago kire kingenje kigima ase entunda eyamagre lesson enamba yesimi eyo gose SMS yera ase TV yago ni goranya ko bogosanga ekerengari kiago na maburi yago nabo gotera ase mitandao ito no tore Facebook live no tore YouTube live nabo gotera ase website ito no tore live ya www.ndizitv.net linde tonyara ko batogosanga naye ase obwamo karibu sana chingaki echitogendete nabagori libori linene kigima litwacha kumoroberio ubwansuwe sabato ine ninde no gosemerera na mange nyasanya ariko bakorera sumwa ko 2023 lakini nenganere ye eye moyoka ale kwa usanga mona ntwe obekiro lyotera asumwa koyo nyasanya unyale ko ba gawo nkorera ikinekiria baro barwarire asemye kemenga samatuka mange kulende gwetera chinguru chobo gwene bwa Yesu ayo manyene kwanyara ko bokonyara obubwene iyenere ngana kero kenda subuma bwao kwariko mwakera nyasanga mbiye muna somwa ko 2023 no ireli bagana liryo yogosanga amuna intwengana buneyo no chabanga kigima banyara ko bago tuma ujumbe cyabo kinyinge ndochirigari nantanyara ko batogosanga munaye ngakwanyara ko batuka ekerengeri kyabo amuna intu ekwote yo murisia ekerenge kenene nigo kere nande kiarenge obokoreri bwa Nyasaye tukaigora lesson igatogeranga nyuma intu tutaraba bakoreri narororo kurwa umuchakano uyolenge omukoreri elinde akanyara ko bagago tobori ekera toboriri agatokora wetera samegeri yae na intwe tunyara ko ba abakoreri amina igo ekiago tatebia oyo Yesu o Nyasaye
ero manyene ni gare mutwe umatiga goteinga igasi na moko nyara geko gere njo manyene na nyarire kurwa se miaka na matukanyare ko bagagweta igoto kanyara ko batukwaranguryo twensibene asomo gondo oyo bwerigesa obwaterigesa omulisi tuachiroro muna abagesi timanyete gose abagesi baisanire timanyete gose rigesa iri tuarigesire nande tonere ko batukuribeka kiage aseng'encho kwarigania kugocha gwa kabere ku mwana Yesu ku mwana Nyasaye ole Yesu Kristo. Karibu sana mulisi no maneno itu Yesu Kristo goteba ng'arigesa niri nene lakini abagesi nabake Polio manyene rigesa atuma abagesi timanyete abagesi aba umulisi asibago tumukorwa nande gosempare tayare erinde banyara ko bagwitabirana amanerio yeri yokorangirirwa asina tuna tu abaire to gosoma so mwako ya mang'ana amange abagesi igo bako egukubwa no manyene no manyene yakurukubuku gwetera sinya sao moika twegeire ng'a mbaro batatu tata umwana no moika bari Nyasaye Nyasaye yenero bwato bokoreri akirigo kurigeria sobokoreri ogwiga narore mutwe okorku Yesu Kristo tata ari meyaye no moika na indi barororo obo mobwa batatu asoko ogotori ense yes gitabu kia Bakorinto ya kabere isano ocyakere kumgo gikomera kianda na 20 yokorora omusombo Nyasaye Paulo agukwana nga Nyasaye na arenge me ya Yesu Kristo asoko bwata niense gochia sare bwiko manyene igonga ekerto goteba Nyasaye obo mubori bwa batatu tata omwana no moika yes na obari ime ya Kristo Yesu asukoreta egesaku kia mwanya bantu giasirire kebwata na manere geso asugotoreka korio konene Nyasaye atubikeire usatoroseirie na bari nganeri gari gukwana asegetabu kia Bakorinto ya kabere origererie isano ochakereke mgokeye 15 na gatatu egokwana igrio gotore ko konene Nyasaro sirie ogotokora tobe bitungu bire bigia amang'ana ya taruiti asetore akurwa asare omanya kara arura asare omanya gotobekera nga 90 na kolire na inukora soma ngefunge bio tabu kia Bakorinto ya kabere isano mulisia isano 18 19 20 Biblia batebaiga korende byonsi nigo bikorwa ase Nyasaye oyo tobwatanirie intwe amonere omanyena ase Kristo nere otoire obosomba bukubwatanibwa ekiagera Nyasaye nigo aringe ime ya Kristo akabwatania ensa monere omanyene tababarera ogosaria kwabo ere obekire asitore ringana lyokubwatanibwa omosombo oyo abekaiga emeremo yokubwatania mission obokoreri ebikorwa ase Nyasaye tai ase tore na Nyasaye oretire obekire ase tore korende na arenge ime ya Kristo Yesu kubwatania ense gochia asare biekomanyene areto guturika namba 2 ekera akorire omanyere koreto yebekire ase tore ng'abono na akorire yes na inusoa mobaba korie emirimo mona nainche ase okobwatani oko igekero togoteba ng'a tosabe nero ogosoa ime ya omonto okwana amanere omobike ensemo omotoma ase emirimo eria emenene Abakorinto ogokora 13 ekabungo keritang'ani tosome nero keritang'ani igia kabere okorora abantu baikaransete baikara barense yenyomba bagosaba oyo mobo igo barenga aba bari naboroke soma ororongo tabu kio gokora ko batuma 13 ng'amba arengeo aborokia amana babani somango
Ikifunga tano Morisi. Kieritang'ani gia kabiri. Ase ekanisa ya Antiokia mbarengeo ababani n'aborokia Barnaba na Simeon oyo ore korokwa Nigeri na Lukio omokureni na Manaeni oyo oretetwe amo n'omuruti Herode na Saulo abaiga ekero barenge gosasimo monene na kweng'ata omoiko omochenu agateba nchorere Barnaba na Saulo ase emeremo eria n'abarangeretie bayekore. Moroche abasomba manene bari gusaba ase ekanisa ya Antioch. No manene omanya goteba ng'ambi kerense monchorere. Yes. Barana na Paulo ase emeremo nabachorete bachigokora. Igo ng'oteba batumwe. Naba bani abari gusaba ama naborokia. Gose no manene. No manene. Yes. Igo manyene rigesa oro manene na nere ukubika abantu ensemo kogenda ase obokoreri. Eng'ana ende nata korigereria ng'a obokoreri obwayete yabo chaka bono komanuka 13 ekabungo kia gatano gatatu egateba ng'a ere ni mani ye eng'ondi ya Nyasaye. Yes. Oyo itetwe ense etarabekwa oboroso. Igo ase encherende ng'a nonya ense etarabekwa oboroso konyera ochakire obokoreri bwogotoria. Yes. Soma ngekefungo ekio. N'abantu bonsi baje gutoka ase igoro komanuka 13 ekabungo kia gatano gatatu. N'abantu amariete abarikire ase egetabu ki'emani ya eng'ondi oyo itetwe ense etarabekwa oboroso. Abantu bonsi abamenyete ase ense mpaye sasime otatiga abo amariete abo 13. Mbiore. Abantu bonsi abamenyete ase ense mpaye sasime otatiga abo amariete abarikire ase buku y'obogima y'emanwa eng'ondi oyo itetwe kuri omochakano ekero oboroso bwense bwabegetwe omonto kare n'amato okoigwera tiga aigwe. Bona omusumba wa Nyasaye Yohana akworokewa. Orange segi ase gati y'amaya n'amabere iguru y'ogusasima. Ori omobe igagotumia amaruoti y'ense eye. N'amaruoti aye ense eye iga atumia chinguru chiaye erinde abetereria abantu basasime buna ori obo batagete. Yes. Asoma nene Nyasaye ase egetabu gia Daniel ama na egetabu giokomanuka igagotumia emebwekano egotenenera amaruoti y'ense eye. Otumia egento gekoruku ching'iti ching'iti chinyamagorane. Kero okorigereria ase ring'ana eriga origererie ase Daniel sana ibere ekebungo kia 23 na 24 igiagotoa interpretation igoro yeriete eng'iti ngirite nenerete. Soma ngororo. Tabu ya Daniel yo Morisi. Isana 3 23 na 24. Daniel isana iseto. Isana ibere kebungo kia 23 na 24. 23-24 Daniel. Biblia goteba iga ayanaro akwanete igoro y'eng'iti eria yakana agateba oburuoti bwa kane mbobe asense ng'aya narari akwanete igoro y'eng'iti eria yakane. Daniel isana ibere bwate ching'iti inye chitenerete amaruoti omogote ng'a noboruoti bwa kane mboche iga eng'iti etenerete ki oboruoti. Yes. Bona okomanuka okoiga yakwana ng'a ase ense ase amatuko y'omoeri agochigocha oboruoti mboche lakini okomanuka yateba ng'a eng'iti eria eng'iti tai eng'iti bosa. Yes. Noboruoti nonya ase amaruoti tobwate ase korigeria chibese chiakere ense igakire chibicha chie ching'iti chiri Nyasaye atongete chire osoro sana. Ching'iti echi chitenerete amaruoti. Buna bono Kenya yaitu ase korigereria ase ebese yaitu nabokora esimbero nerendo na ebinde bibekiro bikworoki ng'a twanyoa netwonero iga ebinto biri Nyasaye atongete na bigotenenera. Bono oboruoti ngocha bore borabetereria abantu basasime buna baganeti. Bari boka amariete abarikire ase egetabu ki'obogima bamoitabire Yesu Kristo babwatanigo na amanye ngaya nabo boka batasasime buna oboruoti bori bwababetereria.
bono teba ng'a oboruot abamariete abarikire igarikira sigetabu kiemani yeng'ondi oyo itetwe ense etarabekwa oboroso eng'enche yaye ng'aki Kristo Yesu igachagete omorobiri gwokobori mwanyabanto ense eye etarabeguki oboroso yamono sana omorisia nayo manchu murigere change keregere kiaga mona intwe nara igose kwanyara ko kwegera ase lesson ye kote chinga kitu kare ko bato ko ekora kimo morisia lesson yabwate timadina kigoyero kala kinebwate chronological order enchera Kristo twatebire kurwa ense abegeto oboroso nyuma etarabe ko boroso obokorera imbugare ngororo Kristo agacha ase ense akarigania aborokia aborokiwa baye boigo babe bakogenderera no bokoreri obo ikera aborogetie inchira nero oranyarete ko bakobegeria abange bakanyara ko baboigo bagoikirania eira eye no gosemina kwena no gosemera uchiasa abantu bali batanyarete ko baba gutwara gosemeria na kikorwe leso nikera twara ko bato kwano tokateba nga aso bokoreri obo na bere turambaria magokaito toikere nonye bari batari ko bagoikereka turambarie obokoreri obo toikere nonya bagisangio baito nense yonsi asobwa amenyara ko begotwara ogotoleka bude gatabukeria kia Matayo 23 yes elinde enchiri eye emanya koba gekurandibwa ase ensingi mukagete obonaboro obokoreri tuonera ko batogotara no borobwo tukarigereria ngano echinse chiare na beire tunyara ko batokwire enchiri eye bono asobwamo wiki ikabwate summary omorisia ya ekwotengima ye lesson engima iye kare gokwonera igoro yo mwerio bobokoreri bwa Nyasaye na gribori ne to kweboria emambi ya bono omwerio oyo bobokoreri bwa Nyasaye meroberi kiera nyara ko bayige goikerana ile totebanga ega mere to nyara ko bato kwego yo bokoreri yendele ko ba gekoira sogoikerano korengana bona tonyarete ko bato gochikwana Nyasaye omanya bona kwaborio koborio kwo Kristo Yesu orio obwerwete ng'ana acha goturiga seukia moya bandeka na aroje bibuna bigo chigosoa sense okomando kai komere atanga nesigi kabai gore segati ya Mikaeli Yesu Kristo ne njokerie mbariri enjokeria yateba nsaitani nero kurukwe njoka asegetabu komando kai komene ibere kamgukia gatana kabere gotirimboka tuarora yache samaringa nekero Krista achita senseye akaiborwa akamenya agakora emberemo agakwa karakwa somo saraba igorego chikorigereria ekarora nga saitano mungaineria matukonsera nero mobekiri Kristo Yesu somo saraba igorega tangasa ngabono ogotoreka gwachire aiguru okobwa kwa Nyasaye no banana bwa bya uruki komano kai 12 kumgukiye 10 yama wadatengo bino bwina sense abamamenye ta sense ri kinyanje geko ruri okirense abwatenda mwamwene ne garama etenga matuka yale naki amake igomo chaka no bubu bwina guikerania ariama yago gigoike okoro omurobirio Nyasaye bwo bokoreri no gukukwa Yesu Kristo somo saraba na kuburio mobe ekera akura mukwire akamanya goteba na achire ko baroseria ase na ene ninjiche agatebe bari 12 amaneka nisingima ka kigenda ase nsingima mubakore ko baborokigwa muko batisa serie taria tata nerio mwana nerio muikoma cheno rorani gonda amanainu goiko omaerio bwensi bono chire igoro ikaransire igoro aria sekerogo otaka kworo kibune mirime yaye egokorekana egekoera ngochara sobwangu okomano keye mike kiritanga ni goiki kia gatana kabiri bono tokogenda selesen yeito omane noro keri Yohana amangana manene yatebanga okomano ka kwa Yesu Kristo aetu na tata Nyasaye nera akawa maraika no maraika karetera Yohana kumworokereria amangana go chigokorekana sense asa matuka make ari mutwe
omagoteba ng'a mbasesenirie abagosoma obobani bwa egetabu eki Yes. nabari bagotegerera iga abanto basesirite yoyomo mbabiri oyo ogosoma Yes. noyo okoigwa mbaro batame agosoma lakini bakoigwa Bakoigwa. omakorwa oteba abanto abekero nyasaye abasesenirie abakorire ko babaye gwetera ase enchera eye iga baita bamang'ana aya eng'ana nero naende agokora igatagete kobarosia amang'ana abere namba eyemo abarosi baba oboruoti egia kabere baba abakuani abakuani nomonto okorete obwamate obuya ase egati ya nyasaye nomonyabibe bakoba bo ase obogima bwao bwensi igo baratie koba abakuani amana Yesu Kristo naende baba oboruoti bwa Yesu Kristo omanya goika ekebungo kie kia gatana kabere ekintagete osome komanuka eyio eyemo ekebungo kie kia gatana kabere oteba rora Igereria ngochare namare nakera eriso narimorore nonya nabwo bamoitete n'abantu b'ebisako byonsi byense nabengererie amo nabeng'ererie ase eng'encho yaye nabo amina. bono ekeroro kia omusumba oye Yohana igoro ya amang'ana agochi gokorekana ase amatuko amake are motwe naende buna agochi korosia abanto baye babe obokuani abanto egesaku kia obokuani abakori emeremo amanere naende baba abanto boboruoti soma ngo Petero 2 eritang'ani ekengo kegia kiando igung'anki egokwanerigo yabakwani aba Petero eritang'ani 2 ekengo kieye gia kianda dekia 10 buna omonene arobereretie ekanisa yaye ari agochi kobakorera amanene erinde egere ekero bagocha goika igoro nyora ng'a bakorire okere okogani kwaye Petro ya kabere Petro ntang'ani 2 ekebungo kiaye gia kianda ni korende inwe n'ababyare abachore abakwani bomoruoti egesaku egechenu abanto banyasaye omonyene monyare koraria ogokora kwae kwobonene oyo barangeretie korwa ase omosunte gochia ase omobaso oye bugokumia inwe agokare timwarenge abanto banyasaye korende bono mwabeire abanto baye ritang'ani timwanyorete amabera korende bono mwanyorire amabera abantu abatuma abagesi bagenda babarariria amang'ana amaya ko bamoitabire Petro teanga inu mwabeire egesaku egechenu kia nyasaye ababyare egesaku kia obokuani agoritang'ani mwanyorete amabera kiri bono mwanyorire amabera omonene abarangeri korwa ase omosunte igo ase enchera ende ng'aki kero oyo omoito ora ase obogima bwa omosunte orangeriwe neriete omosunte emineti ng'a abanto baria ase obogima bwabo saitani ang'ainire obakorire koba abanyabibe bakorire amang'ana amabe lakini Yesu baroreire amabiro barangeiri ekero abarangeiri barora obwanchani bwaye barora oboitongo bwaye bacha asare ote abono inu mwabeire egesaku egechenu egesaku kia obokuani aya nara atebete ng'a mbaseseririe abagotegerera igo ekero abagesi bagotomwa igo bakoraririe ing'ana abanto bategerera barigwa baritaba bakoritaba bakori koba egesaku egechore egechenu naende kia obokuani ekende aba bakorisoma nabariko bagoitaba omonto narora asomete aitaba bakoritaba bakoriko begesaku egechore egesaku kia obokuani iga egetabu egi okomanuka iga ekworoki buna omone nyasaye atagete gochi gokora emeremo yaye ase obwango goetera ase abanto bari baye atomire isiko bakoira amang'ana amaya ase kere egesaku emenwa eamatene y'abanto nonde bwensi ogotegerera nako yaigu nako yaitaba yakorokoswa koba egesaku egechore kia omonene nyasaye biemono sana no tugenderete gukorera lesson omorisinde getetuske mutwake turarigereria igoro y'egetabu giokomanuka bono no tukare koba tukorigereria 14 ase kare koba gokwanera igoro anene ya enjiri eria ya malaika atatu
anena chinga kicho mwario sege tokina bwate asoko mano keyiga 14 kumgo kiya gatana limo ogenderere mpake kumgo kiya 12 igibwata mang'ana amanene agokunu bugimo bwakero yomo ukuruku mwana wa Adam orasubosubwense igente getangania erito okorora igotumia ng'erio nkaro maraikonde erito maraike ko eminiti ngo omotomwa noyo omotomwa oyo iga kogenda asichinguru chire chinene soma kia gatana limo de kia gatana kabiri komanuka 14 erio ngarora omomalaika onde okweruka igorogati oyo nigo arenge nenjiri ya kare na kare okorariria abo bamenyeta asense asekeregesa kune amate n'omunwa n'abantu ere agateba neriogiri nene moiroke Nyasaye na komotogia ekiagera ensa yayo kugambia yaikire karatigera ino totebia ng'akaro maraikonde okoiruruka gatigati ya marenere abwate enchiri ya kare na kare enchiri ya kare na kare na mang'ana amaya yogosemeria yes. Akorangeria omonto otabwati ogosemeria amorusia ase omosunte amareta ase oboroboro banene na mang'ana aya akoreta abanto ase ogosasima kore ogwekene ng'ana eria agakeri ogire agoteba mosasi ime Nyasaye oyo otongete igoro nense ne chinyanja ne chinsoko chia machi abanju asa matuka tubwata yo mwerio ogosasima kore gwichingenjo wao na asa matuka etire se Israeli abantu basoete na bebisa kubinde gochakerenga ki yorwaki rwa Babel abantu basoeta ase ogosasima gwichingenjo ao ebisa kubiri byarweta ase orwaki rwa Babel keregesa kugiajete yakero seri Nyasaye yake gosasima no mone nagachaka obokorerwa okong'usa abanto baria aboroki ogosasima kore ogwekene bono omalaika oyo ninga aria ekera Nyasaye atongete igoro nense agasonga chinsoko chia amache na kere egento naborogetie ogosasima kore ogwekene nere bwekore ogosasima agatonga ensa ase amatuko atano rimo eria gatana kabiri agatimoka akarikora koba esabato mwanya bantu otongete rituko ria eritanga otongete rituko ria ijuma rituko ria eritanga niko base ense no gosoa ase ogosasima Nyasaye ore igoro nki abwata agokora kende nkeyo Nyasaye okorire obotongi oboikeranu bono mwanya bantu rogotimoka ase emeremo emeikiranu ya obotongi bwaye nesabato ekarari ng'a nakorire bionsi nakorire bono ogotimoka ase chira chia ase chira chiane igo mwanya bantu arangeretwe ase asime Nyasaye omoikerani Nyasaye omotongi igoro nense nesabato igo yabegetwe okanya komoinyori ng'a naro otongete naye nere ogosasimwa naye nase amachikari 10 igatanga moinyore rituko ria esabato mori gache buya mono egekora Nyasaye yatongete ense ase amatuko atano arimo eria gatana kabiri agatimoka igo esencherende ng'a esabato na ekeinyorio giakera rituko ta esabato ya Nyasaye erituko ria gatana kabiri egotoinywa naro omotongi naye nere bwekogwena togosasira nche ekiakungu kia gatana moiroke muri siense monere gari atanga moiroke Nyasaye na komotogia ekiagera ensa yaye yokogambia yaikire tukoniranga moiroke Nyasaye ensa yokogambia Nyasaye nebi bakogambia bisoere abigambia bikore kokorigereria ase egetabu kia Yohana 12 Yesu agokwana ekebungo kia 31 goika 34 ekera acheta ase ense eye akorwa ekeng'wanso kia ekiomoerio yagokwana igoro yekina oyo okorukwa omoruoti bwense eye agochikogambigwa Nyasaye tabegetie omorobiri bwa gotogambia iga abegete akogambia Saitani na malaika baye soma ngoro egetabu ekia Yohana 12 Yohana 12 gafungo ya karango emerongo 31 togendere gochimate 12:31
Biblia gotebaiga bono ekina gienseye nkere bono omugambi bwenseye natugutwe isiko na inche kondaimokereriwe igoro kurwa asense nimba ng'use bonsi asende erera umurichi yagotenga na bono yese kerenga kiriaro iriogi ndia kwanite na bono engaki yaikiri ekina no mugambi wense ngogambi gwari nekera kugambi gwa gutukutusiku ekera tugutusiku inche konda imukereri gwigoro ningusa abantu bonsi gochasende ekera abege tuasomo sarvo Calvary akaimukereri gwigoro Saitani akamubika asubusuku lakini abamurigirite urigeri ngano anasinga kiria kubambwa tiri bagatanga mubambe na naba yauti bamanye gukwana ngaki konye yaguturia abantu bandi eretana gwituri tigango torore asigeta bukerikia mataye 22 narengo asenjarion omusigari omonene bwa barumi ekeraro robunensi yanyegera omusunto obogochakera chinsa isane mo mpaka chinsa kyanda nera agateba omone none kigwantire yaerire nekera ateba yaerire igetamba giekaru gigatanduka kuruguru bakamate nera agaku agatebe kene uyu ni umwana wa Nyasaye nga yamanyete no mwana nya puna murigiriria so musaraba bako mutwira mate na indi burarigiriria ta ikurusiye siomba agaikera ngekene uyu ni umwana wa Nyasaye manyango muntu yega no muntu bwegesa na liaba kwani abanene batenga tigango torare turi ngo kwanye nero kunya goteba ngango turi ara abantu lakini omuntu uria akarora Yesu Kristo no mutori bwegesa kukemanya abantu Demono sana umwancho muri gesange keregere kiaga muna intwe nkorigere tora aboya kubagoranya kwa emambia bono goterase namba ya SMS ira setibia goterase mitandao ya Facebook no tore live igorie kine ketigan korororo ekina Yesu Kristo oruro bugama bwaye bwaitire chinguru chebibe ekaro bwaitire chinguru chebibe ore Saitani okubwa gukugambira gesakuye manyabantu abaibira nibere ikemgo kiege 14 kogendera batenga eria tuturi igakore tukoboyo omuito ngiyene eri ndamanya kubwa chinguru chyoria omuchaki bwibibi ekina ngaige chakerete aso komenya aso koiburu kwa Yesu Kristo okomenya kwaye ogokora kwaye ogoku kwaye no kubwa makwiri kogenda iguru akagambe ekina akamubwa bone ekine kena ogichakerete bono obekirbo otoiru bugima kunekegwa otaki otobwata ndi guchia saere bwikomanyene tugwancha igo tugutambuka kurua sama kwiri toswasoboka mabwa kare na kare tukwanga igo riorio togoswa sensema ya Saitani nekina kiri Saitani anachiritwe anacheirwe bali bonsi bangirira kibako na kiru soma ngo Matayo 25 ekemwe kifunge kyo muri stoke uchumotundo che itongo na kuskabira Matayo 25 tati ekemwe keke 33 ne yemo 41:25 41 man ayo Biblia gotebaiga toikiroro erio natebie abarensemo yokoboko kwaye gwokobe karwa sende inwe abamwanya abamwarageretiwe mogende asumurero okare na kare oyo roseretiwe Saitani n'abamalaika baye esengerende nga omweri bwa mangana ekero monena akoriro onsi ase ogotori kuku umuriro kare na kare igorose iri Saitani na maraika baye ayebu n'umwana wa Nyasaye umwana wa Adamu ogotori ka korosirie ime ya Kristo Yesu oire bunekegwa na yoranje okwanje osokwange ko omane no itese mission ya ene ngato tori 20 asengencho yogokera omulisi nago ikatoika so gosase mukore gwekene amina ngatunya gusuka asa matuka yo mwerio metekerete gukwana igoro igetabu yo kumanuka
nabo kemung'ane tiga nabo kebegete ense yonse kuru mochakano goikera omwerio asiribo erimo igo bono ase obokoreri bwa amatuko ya omwerio omorisia eleso nigotokunera yarenge naki emechando nerorokana ororo ase obokoreri nokwariania bonsi ase eng'enchoborotu bwa kare na kare gekogera esegi eria achagete igoro saitani ayeretete ase ense eye akwerwanirera anyore ekiombe rigochigosiarana kerokio bari bakomwanga akobachanda yes naende omonene batete ng'a mochandwe Mathayo 24 nabegokwana ng'a mochandwe lakini mobe abaremereria bono ase egetabu eki ekomano kegotete ng'a mbachandwe lakini etagete abanto babwate okoremereria naende abanto aba igo baremererwa abo bokorukorwa ase okwegena banyore buna ekeu korwa ase omotori otu Yesu Kristo soma egetabu keria okore bona kiokomano kerinde keritwara gosoma nario rayabeka amang'ana ayia abanto bategerere baigwe nakia eri 12 14 kamogokia ekia gatana gatato goika egia 12 14 8 to 12 omomalaika onde oyo kabere akamotunyana ogoteba Babeli ogure Babeli omochie oria omonene ogure oyo onyonsirie abanto bebisako byonse edivai endamwamu y'obotomani bwaye na omomalaika ondo oyo gatato akabatunyana ogoteba neriogi rinene omonto karasasime eng'iti na omobwekano oye nakobekwa ekemanyerere ase obosio bwaye igoro gose ase okoboko kwaye ere nanywa edivai endamwamu ya Nyasaye yarosiwe etasang'anaini kende ase egekombe kiendamwamu yaye naende nachandwe n'omorero na ekebiriti ase amasio amalaika amachenu na ase obosio bw'emanwa y'eng'ondi ase obweng'e naki twaire ogotoreka yes gotorakwange egesusoro keria saitani naki togochikonyora gotoragoitabe obogima bori twaire buna ekego nabo tokonyora korende ase iga iga ase amatuko ya omwari ebiombe mbibere yoka bigochigotoka ekiamoite bire Kristo kebwatete amachika Nyasaye nokwegena kwa Yesu na ekiombe kiamwangire kegochikoyiama na saitani abantu abaiga bamwangete Kristo Yesu igo bagokora mamincha nokoganikwa omonene obwekaniga ase obogima bwa ekanisa ya omonene akoroka ng'ere nere omonyomi na ekanisa nomori akari bono omokungu yakoba omwegeni gochia ase omogakoye omokungu okogenda koria abasacha abande akorokwa omotomani na omokungu ogwekunga akorokwa omwekungi bono abekiombe keria kia abanto batamosasima omonene oria obatongete igo bakorong'a igo basoire ase obotomani bw'omochie oria okorokwa Babeli na amafundisho ya oborimo amange buna achagete aria ase orwake rwa Babeli gotira gocha baka ebinyasaye bikabo bono na omonene agototebia ng'a tiga totame torigererie eki Nyasaye aganete korwa ase ring'ana riaye tomogosasima kore ogwekene kende gionsi kere isiko ya omoroberi o Nyasaye igo gekorokwa egia Babeli korende bari barange amafundisho ya oborimo mbachandwe na barobwo baraba baremereria babwate amachika Nyasaye nokwegena kwa Yesu. Asante sana omorisia omaiteng'ani gwakonire nabo narenga kwarambarire ase obobuya ase obokoreri eyang'ira eyamase egetabu kia Abakorinto ya kabere 11 ekifungo gia kabere ing'ana nero yare kwaga gokwanerwa gwo ntegete omorisia togesomerinde tumanya kogenda ase omotimo kigima Abakorinto ya kabere 11 kifungo gia kabere ase ribaga ria Paulo buna omotumwa igegokwana iga naki nabaroreire libero na eri ne libero ria Nyasaye naki nabariereire boko ase omosacha oyomo erinde nyare kobarenta buna omoiseke omwekungi omochenu ase Kristo kike Paulo gokwanera Paulo egenta akobeka iga ekera abagesi bakorokwa abarandi bakoire korandia abantu babarandi ng'a Yesu nomotoria enga buna omonto ogenda atebia omwiseke ng'a babaye Meri
omomura naraokera okuku Yakobo omomura omuya gokomoitaba emogokora enyuomo nere naende omenye obogima bore oboya igo bono ekero akomokwanera omoisiko okonya goita omotwe oku nakwo twanga nabariereire boko I have made an introduction narosirie omoroberi kare abaisiko ataranyuoma omonto are gotomwa ogenda ase omochisobo omoisiki obatebie nacha nobachege nacha korigia ng'aki natomirwe iga iga omwana oyo okorukomora banto mbare bamoganirie eng'ana yacha gokonera okoriera omonto oboko bagoita bana barosia enyuomo naende bamenya buya nase ekanisa eye iga abakora emeremo bomonene igo bakoenda ase omonto otamaeti Yesu bamotebia naro oyomo ogotongete naende ekero emechando yacha naende ogokwereri naende okoroseirie obogima bwa kare na kare nomoitabe bamwegeria omonto oyo nache ekino omoitaba omagote nabariereire boka ase oyomo ore omwegenwa ekanisa ekorokwa omoriakari na Yesu orokwa omonyuomi bono ekero Yesu agocha koirana gocha okomanuka 19 igo okorora ng'a nerio nkaigwa eriogi rinde rigoteba ng'abo rigokwana nkaigwa na eriogi ria abanto abange ari igoro omoganda omonene na abanto abaiga igo beariganirie gocha koyia ekanisa ya omonene nekero bakoyia ekanisa eya omonene igo ekorokwa ng'a nenyuomo enene egochi gokorekana ase rituko ria Yesu agochi kobaira soma ekemungo kia 5 na 2 na 5 na 3 sikomanuka eyio 19 torena naki obwamate bwa Yesu Kristo ne kanisa nkigekora bokorokwa enyuomo 19 ekemungo kia ekemeronge kia 5 na 2 na ekia 5 na 3 togoke na tochenge togoke na gochenga tomotogia somonene asobonene bwaye ekiagera rituko ria nyangi rie mano ya ng'ondi riaikire na omoriakari oye bwebekire ang'e ere oirwe eanga yigatani engiye endabu ekomekameka akobeka igatani eyo nogokora kw'oboronge kw'abachenu omomalaika oria agantebia rikaya mbasesenie abarangeriwe ase omoiga bw'enyangi y'emano y'eng'ondi naende agantebia amang'ana aya namang'ana ayekene a Nyasaye bono ekio omonene atagete gotobekera nekeiga abagesi batomirwe barandirie amang'ana aya amaya abanto banachire ekina bamoitabire Yesu na abandi bamwangire bari bamoitabire bono omonene orosirie omoyega oyo bw'omoerio agocha kobarusia ase ense yabaire igoro omoyega oyo okorokwa enyuomo y'emano y'eng'ondi ya Nyasaye abanto abo bariganirie goetera ase omoika omochenu obaire okobua gwokobua ebibe okobua kwa ebibe bamenyire obogima bore obochenu ogokora kwabo kwabere ogokora kw'obochenu ogokora okokobwekaniri eyange engiya buna mogokora omoriakari gagochika nyuomo akobeka eyange endabu baraba mwagokora nokobeka eng'ao yakobeka egekoetenerete ng'a ogokora kw'abachenu nigo kora ogochenu kwa abanto ba Nyasaye kora ogochenu kobwekaniri eyange endabu yegathani omanye goteba ng'a neyange eri baariganeriwe nogokora okuya nokwama kwa Yesu Kristo ime y'obogima bw'omonto okorokwa omwegeni omanye gototebia otokorera ng'a mbasesenirie abaariganiwe ase omoyega bw'emano y'eng'ondi Yesu omonene ekero agocha gokora emeremo yaye yagocha korusia abanto abegenwa ase ense eye abaire igoro ekero akobaira igoro ense eye iga teigochi gotwara naende amang'ana aya arenge oye ebibe rinde okorire omogano egekogera ariache bakiria ari korigia kiasire na kogetoria engaki yaikire bona akobarusia ase obogima bw'ense eye abaire igoro bamogochi gochaka obogima bore oboyia second round enchera ya kabiri bakorire ebibe
bono bagoji gocha kubuki mo bachiro bagoji kamenya iguru Yemona sana tokogenda ase omotimoko omwenge kegima ndokoira na rigoto gwake kambi ase gitabu kirigio kumano ko murisie 20 kemo nebere na ibere hastorarigererie igoro yo mwerio bobo kale no mwerio wense sanga karikariaga mona into gotera se namba SMS abo gotera se mitandao ya ite Facebook YouTube na boiko website yetu no tore live imegata se ni kiandizi tito na somo timoko mwingima kwera na tore tunyara kwa batogo sanga semo yo mwere ye lesson abo gotonyara kwa batogo kurigereria ama boli ago na kugeberengere biago ibikwanyara kwa batogo sanga amona into ime studio. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ikiwa unamtafutia mwanao shule ya matokeo mema, basi The Elimu Academy ndiyo jawabu lako. Wana madarasa ya kutosha kuanzia PP1 hadi grade ya 8, computer lab, magari ya usafirishaji wa wanafunzi, walimu waliohitimu, wana laboratories kwa elimu za sayansi, eneo zuri la mafundisho na interviews za intake ya January zinaendelea. My name is Cosmas Nyabala, head teacher Elimu Academy. Elimu Academy is one of the best schools in Kenya and actually the best school in Kisii County. You are welcome for the ongoing interviews. Interview fee is 1,000 shillings. Other requirements are writing materials like a pen and a pencil, assessment book and a photocopy of birth certificate. Tembea shuleni umo mjini Kisii, opposite Kisii High School, karibu na ATC, au wapigie simu The Elimu Academy. Alright, ladies and gentlemen, mazee on 31st na wewe Peter kwenda huko Saitan. Mazee on 31st na 1st mazee tutakuwa hapa hivi ndani ya Camel Park Akuku Danger. I will be the house. Wewe nini bana, hii ni bangi gani hii? Tutakuwa hapa hivi na DJ Nelix pale, bring your children. Tutakuwa na Tommy Sifa will be in the house. All this zitakuwa ndani ya Ndizi TV. Kuku Danger. Kuku Danger. Kuku Danger. Kuku wacha niweke kidogo. Wale wa Kisii wote wako ndani ya Kisii County, Nyamira, Nyanza. Kama ni kupakitana 31 tutakuwa hapo kuanzia asubuhi mpaka tarehe 1 asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo entry ni free, yani kuingia watu wakuje bure. Kukura tutakula hapa, kukunywa tutakunywa hapa, kucheza tutacheza hapa, kuswim tutaswim hapa, muziki tutakula hapa, DJ Nelix atakuwa hapa. Bas, Mbaramba atakuwa wapi? Hapa na Akuku Danger na Matoe pia. Na Matoe. Atakuwa hapa Mbaramba ingiza Kuku Danger ndani. Bas. Kabla hujamaliza. Kumbuka ni tarehe 31 mpaka tarehe 1 jioni. Kuja turekee mwaka. Kuja tujima. Wewe. Unaribu hiki kitu bana. Wewe. Pastor Peter Vita Muruabe amuna bakristo be kanisa ya Gospel Embassy Chapel Ministries mono nigo bagukwarigania ase Gospel Extravaganza Jumamosi tariki 30 omuteye 12 omwaka uyu iga gucakira chinsa ibiri chamambia wika chinsa 10 chamaragoba inchu umirane amuna bateri kuruime na isiku ya busi bakurawa amona Solomon mkubwa. Nikasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Festas Ikwabe, Pensila Mura, Sami Ntabo, Joseline Nyansarora, Sami Baraka, Boni Amsala, Embassy Praise Team, Amona Douglas Otiso.
inchutu mwirani yasenga mbia mono asogo torenta obwarobo na boigo kwarigania omwako 2024 in style. Majina naitwa Naomi Kwamboka Ondieki, nafanya kazi na Osmo Traders. Osmo Traders iko located in Kisii Town, Sansora Building, opposite Shivling Supermarket. Osmo Traders tunauza tiles, fittings za milango, fittings za choo na za bafu, pia tunauza rangi kwa bei ambayo ni nafuu. Kama wateja wetu, sisi kama Osmo Traders pamoja na Ndizi TV tunawakaribisha Chinkero Night on that 1st of December pale Camel Park. Itakuwa sherehe kubwa sana ya kuvuka mwaka. Karibuni nyote. Kaunti ya Kisii yikorawa n'umugavana Omuske Paul Simba Arati asoko bwaterana ne ward yebino inseyomu MCA Honorable Stephen Arika nigo bakobarigania mwensi asomo yiga bwogo chengera omwako muya wechiri wibere nemero gebere nenye oyura korekane asigeti Kenya Nturago imeye ward yebino ritukoria Jumatatu etariki yemo y'umwaka wechiri wibere nemero gebere nenye Chikwaya ao Nchibaroro. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako. Abanyangero amonabara ibechinge njochonsi chigosori cyabana una bouncing castle sacres slides nechinde chinyinge nechabantabanene na chirocho Nchibaroro ni chumwensi twego kiene gucengera umwako mujya wikiri wibere nemero ngibire nenye. Asante mwaka mzima. Ndizi TV Ubwansu Bw'umuguzi. Biamono Mauricia. Mate taragendo munteso mutimbuko twatanga nkwire na tortoso asense moyo mwelio kigima ya eleson ya echumeye ye kwoteye ase tokale ko bato kwanera igoro muri yakali nale ko bago ikibuka. Amina. Kitabu kia okomanuka isana ibere kafungi katangani kianda paka 12 paka 12 tesoma sobo ngima Mauricio mwate ngo batangorega igago guchiamo kabisa ko bwate nchiri ne Samaria lesson tude gotara some ke fungo tamanya watero aya kolega ringo gotera number 271 ogotera okonene oranche kanyago tubaragaria ngosanga tora mwanaye gaiga oibona kitogotera kurweza studio ngosoma tore ke fungo igia okomanoka isana nebere fungo ya kianda goikira 14 nyuma asaya ngarigereria ngaroro musangirikano omonene mono oyonde atarenge konyara omonto ndatare konyara orwase keregesaku ase amate n'abantu n'omonwa bateneine bosio bw'ekergo kiobonene nase obosio bw'emanwa y'eng'ondi babekeire chianga chindabu bare n'amato emekendo amabokabo bakorera n'eriogiri nene bakobora ogotoreka ngorwase Nyasaye ito oyo ikaransete asekero kiobonene na korwase mano y'eng'ondi n'aba malaika bonsi bateneine asekero keria kiobonene n'abagakabaria n'echingiti chiria inye chire moyo bagatungama bosio bw'ekergo kiobonene bagasasima Nyasaye bakobora amina ogotogigwa nobonene na obungaini na obwakanga mbuya mono na ogosikwa na okobua ne chinguru nebya Nyasaye ito waikakare na kare amina elio yomo bwabagakabaria agaoncho kakamboria abantu aba babekeire chianga chindabu barabumbarabi ande ngaibarwa ngamotebia omonene one aya no manyete aya ere agantebia abana bo barura semechande menene
basibirie chianga chiabo bachikorire chindabwa samanyinga yemano y'eng'ondi. Bona ari na twasoma okomana ka 19 atwaroma no goteba ngane n'umuyega bw'imani y'eng'ondi oikire umuryaka riwariganigwe oroseriwe yanga ingiye yegatani ne yange yegatani tuote no gokoro kuye kwa bachino baye aba bamwitebire Yesu Kristo asoire ime yabo omenyire ime yabo onjoire chimbu chiabo obairo okobogwo komenye bona abana ba Nyasaye mbatire naso bosubwekero kyo monene Nyasaye go bakorkurwa sekeregesaku asekere amate emenwa n'abantu n'abantu abekero bagochikote naso bosyubo mbatwara samabokabo amato yemekendo akorokia obubui bakeri ogirine nabagateba ogotoleka nigo gokorwayo monene Nyasaye asuri amone manu y'eng'ondi nekero bakireri ogirine ne umaraika nate naso bosibwa abantu abaiga nabagakamba tokwa 24 n'eching'itinye bamotokio monene Nyasaye aseng'incho obong'aini bwane echinguru chieno kubokwe kwaretire ogotoleka kore no kobori gwokoma gwachanga aba ayo moba bagako kobori kaya abambara bia babegete chianga chindabo nandi ngai barure oteba barua aseme chande menene nandi babwire gwitera samanyi ngai manwa y'eng'ondi ibo mwanchwa obobwibo mu Kristo tai chinguru chiao telie chiane no kubwa kwa Yesu Kristo na kieri komina yatkoneranga ogosasi makwabo gukona chekina okorata ko baremererie karo bago chandu asing'injo kwigena kwabo lakini mbabwe asing'injo babwato kwigena kwa Yesu Kristo abanju manyaiga okwigena kwane nkobwati kende ekero na moire Kristo Yesu bukamabwane na itabire ingana ryaye yagoche ime yano menye ime yane omanya kongu kwigena kuri kwaye ndagokogera nji koremererie imechandirie remenene naba bamoire bo baremererie asing'injo bamoire obuguma bwabo abana bagocha gutuka iguru bone karo baikire iguru ogotera na kuko igatwara gochigotera tarakorigirira ingo egotera namba 207 bungo ikanka ntore chigurube cyane ngo ikanka mboi wo bonene nintero mugano wo motoria onengo ikanka ngo ikanka ororo wensi mbere ngo ikanka ororo wensi mbere ngo ikanka mosute wensi no ere ngo ikanka moeriondoro borabu ngo ikanka borabu boigoro morekerwe chera bonda ebo tambe ngo ikanka ororo bwensi mbere ngo ikanka ororo bwensi mbere ngo ikanka ndoro bosyo bomotoria ngo ikanka ntero buya bomotoria ngo ikanka ntenene asare elio mosasime menere botambe ngo ikanka ororo bwensi mbere ngo ikanka ororo bwensi mbere ngo ikanka omulisi umanyete ase gefungo keri twasoma
ribori mbarabi nande ngai barure okwirana rikora ari Morisia nigo kwena no gosemeria amina ingesa bari yo kwegena kumbe tari yo goisaransa igana goseka igana gutulia uganyo gutoleka guikere umayete ribori kwirana ngaba mparia baremereirie emechando kumbe kira tukurangire gocha sobo korari emechando lero bororo mboi bororo mboro Morisia gaya tiga tono rigirie kamera iria ponse abanyare ko bakorangirwa asobo korari imechando nero ogosugumu nkororo lakini omweri oye ogosemeri nkororo wokonyora ugotolika noguma bwakaranaka Paulo ngukuona ariga imechando itugwitira nemeke muno utayibweka na maya tugukonyora somali ngana yogosemeria imambia bono umwanchu murigeria timanyeti aye ase umwako y'umugima ase ekwote twanyare ko batipurigeria iya yare ko bagigo twariga ni twensi ko baba koreri ase umugondo twataka twateba umurisi omunene agoteba ngarigesa nerinene abagesa nabake bari baisa ansete isiko bataranya ko bagoso seconde yemo yoko babagesi ekurate no kuraria mbono na tunyara ko ba tugote twense asogwamo asinga njogo soa ase emeremo yo gukoreri wirigesa irinda abantu banyara ko bakwenyorera uburuti bwa kare na kare tuteke toswasa maguri naboigo ebirengerario by'umwancu muri Morisia nekende nkeyo getigarite turasoma beratatu ayo amwancu muri nyare ko bakuguri mambia agente kamotara bekana ki abantu tukangani tutogotoma bagesi taintwe ase gitabu kia Matayo kiandike mugo kia ye kie 35 na 2:3 igomane na gukwana neri agatebia aboro kubaye digesa neri nene kurinda bakori emirimo nabake polio manene bwirigesa atoma bakori emirimo gochia sirigesa mugondo bwirigesa yes igo tukumuburia muri Paulo no manene otete ngantumira aba dero tugwekora sana asikanisa ngaki bona yekero bachori dero ringo chikorosia Morisia to mwake isiko takogera obis mwako tugwekora tayaye etuwene takogenda puna bari bare gusaba no manna atebe mbikire nsemo nyarebe na nyarebe chikonkorere mirimo dero maithe chinkoro intunto manyiti chinkoro ase gitabe kia Matayo kianda ebungo bya 35 ibirgo ine 3:5 na bomba na tatenga borio manyene rigesa lero ku yemono sana Paul Muragwa kuruchinse mocha arigo masaba skura gotabanga isabatengi yabalisia bemona singichia magere lesson egatav kia Luka 10:23 agotabaningi gokibwate esegetenene asingincho yogo tokora tunyara ko batugwetu ka nyuma yo mweli otraika yamena oyo tari amana inji agosiarira enchirendenga oyo muntu utari amana inji rigare maminja kefunge kiona ngomonto na aba sobokoreri ubu onyeteri asomane ne buna Judas yaringi oyega no gusiarira taiko sangiriri biamono kegima kefa usoro kurwa account 047 hiyo Nairobi Mombasa road agoteba ningerete ko bingo seseni wa happy Sabbath abalisia na bigo abaligele bigeta seni Kiandizi TV agoteba amaine chinga ki echine chiomwerio nigo etubwenderete tunyare ko batukuyariga ni bene asengencho yoko mwarigania ugocha kwa kabere kumwana onyasaye Yesu Kristo muri sidoko na rigore chinga kichomwari bono chinga kichomwari chime chande mengi yes aba ukabara abwe n'abaremereri asante sana Jerenalo ko wole na ki njegoro kwa Dan tatebutia sakuru hagotabanga ine abalisia ningi engenjo yoko bomwe kungi omachono wa Kristo elieto ko bomwe kungi no kwirita kurwa samangano nsi atagende no murubirio Nyasaye atabe ugwanja gwa tata no mukungu agwetanga kurwa saba sacha bonsi pi urigerio musacho ye oyakuru kumwe kungi yes
no moisike ataranywa mwe erendete batanyara ko bana musachundi kuika onywomirwe einere kuruko mwekungi. Alright, Pauline kurwa chisemo chia kiogoro hakoboria ningi egekoro kwa enchiri ya kare na kare naseki ekorokerwa ya kare na kare. Enchiri ya kare na kare na mangana maya agotworo kereriguri y'umurubiru bugotore kabuna nyasayo cyagete nsi yatarabi kuburuso. Amangana maya orokereri nga Kristo Yesu ekerare nsi yakiri kugwa sebibe ngukiri kugwa sebibe akana chiki nange kugwa ninjiche nyigorubu na mwanya bantu menya asegati yabo ntare amana barabwo nkore mbere masegati yabo nekarona akurire manya gukwa mbwe bibi manya ko bawo bugima bwakana na kare aya na arakorukwa amangana amaya. Sante sana. Thais Matinde krochi semo chia Nakuru City abatabanga oborito obonene abarisia nigobekire ase obotumwa bwa maraika batatu. Inkiye kugera egeko erabakwate enchiri ya kare na kare enchiri ya kare na kare ekoro kiguriye mirimo emye Yesu akore yo gututuria naendo yo tokurige no yo mubwika Nyasaye omutungi iguru nensi ebinde isiko yaye gutureka nkoyo ne yende yateba nga amangana ali abantu bachagete baberi okweroseria erieta nonya mpaka bono no nabo sasimi okunga okogendete n'abantu okweroseria erieta na gokora ibi byakirenge njibona byarute se omotiorio baberi ebinyasaye bigatuko ebinge nabona abantu bote ebinyasaye biri ebinge no mwari ikere se ense kubetereria abasomba abanyasaye ngabasasi bunense yatyora na baro bakana yaya bona shadara kamisha kana pete go bakane te bote gekebe gekoba ntomo sasi bomanene bweka nerio era atakoba lemeria ase abantu bomanene. Sante sana ngati tu yabanchwa abarigirari habarire birengeri byabo usanga munanto gutarase incho ya maboria timate muri sosino kwatengana yawe bone twari gukurire komano kokorie 21 ne 22 amangana gukwana nga nyuma aba abachore kubachire iguru kumano ke 22 egatanga mbaye guribaga tyo kurigereria ase bitabu nga inkiye kwera nyare guru kurandu byatari gora na inkiye kwera nda chirekodi chiuruki egekwera abandi bari iguru negekwera abandi batatuke iguru bakoro butukiesie miaka 1000 ya mingima emiaka 1000 ya muko ya erire saitani ara senseye abanyabibe mbakwete bamanya kubukwa akorukwa makweri okubukwa kabiri saitani abangaine barora abakene baikarasta so mu Jerusalem umukiyo wotirimbuka wocha Fatia koko yorwani segi omororo ruguru basambe enseye yagacho buya ekerense yagachiro buya omonene anacheki nanga bono ngo chikomenya n'abantu bari natureti kumano ke 22 neye mayamba tanga nkarora igora ya enyia nensenye igoro yeritanga nense yeritanga byatikire gweta nkaro mucyurio o Yerusalemu gwika kurugoro buno muri akaribu yarigani gukia se nyomba yo mugakoye Biblia gotaba elio ngarora igoro aya na ensenya na kigoro yeritanga nense yeritangani byaetire nonya nenyancha teri naende ngarora omochie olia omochano Yerusalemu moya ogoika kurwa igoro kurwa senya sae obekire angebuna omuri akari ochabeire gochia aso musachoye ngaigwe riogiri nari kurwa ase kerogo kerie kyo bonari goteba rora obomenyo bwa Nyasaye nigo bore amona mwanya bantu ere namenye amona barabuo nababe abantu bae na Nyasaye omonyene nabe amona barabuo bona ekero ense yasibiwe nebe byasari kara na kare abanye basiriwe saitani usiriwe ense njagachubuye Nyasaye narete headquarters chiaye abikase egati y'abana baye bari boburuti babwiri amenya marabarabo kare na kare kumano ke 22 yamanya goteba nga ekero egote kobo ntokugania umubaso ntokugania umutienyi otukumba okobo no mubasobo tiyo bandi kobo na mutienyi
omonene nero orabobora bubwaitu igwaro rioka amatukonzi nari agachikorigeria akarora ng'a orochendo rokorwa sekero kiomanene kiomanene bwomanene tutachete enseme yo roche no enseme ndi neri tunda ndiro motori tirete kabwata na gatia ikorwa matunda 12 erimo kero motienyi na mato ye matunda yo motori akogweni korwa samarwera kerengencho titunda riri korukri tunda riyo bugima riri asireta so mugondo Eden riri Adam nawo bakandi tugumbaria turabe tokuria eri tunda erimo asoboga mabwito kera ritunde rimo kero motienyi aso kero mwaka buno kwenda kurwo mwaka witio yondo do yonde asoboga mabwito wenzi omanene nero rabo mworo kito manene ugotwegeria igasito no goterera kumubaka nainde namenya manaintu kare na kare michanda teko boburumbo kobo natinya mariga kurwa samasi yabantu igotura acha koro genduruya emission yo gotorika ya erire lakini bono tuachaka a new mission yo komenya ubugima bakene amena sana mbia no molisia asenje samari kigima yo mochie o Yerusalemu nya unigatabyo kumanuka 21 ikira na boige 22 kaliko boige ukwanera inchira umucyo yuchabire molisia inchira yo gakwereire igoro y'umucyo yo inchena bombwate ogosemeria no kugane ngangana inchena nyara ko binkwanyara libagaria bene okuna kukoro gosaba kwao nilero gosemeria mwanchu murigereria lakini ingane mwamu mpaliboka ranyale ko babaremereria asorogendo rukurie na somwa ko mugima omoroberio obwansu besabato amagere lesson kwanira ko bagosanga mana intwe toire bageri una ababwatani anene kurwa somoroberio tunyara ko bato gwakara ngambye mono asamabuli yabo asebirengere bya kwanyara ko bagosanga mana intwe somwa ka omugima chinga kitogera to ko bato kuyarigania somwa ka o 2024 nere sabato yo mwali kigima Morisi na kwera na kwanera amangana ya malito kigima wakiru mwanchumo ligire ngambye mono naye amono Morisia Dominic Bosire amona bwatani bonsi kweneke buna umurobeli yo nyale ko bwikirana asoikira ingana yawe mwali kigima ingana yawe mwali ndara wateba iganga ayo omwanchwa ebintu mbiro saitani yagechete bibire ogochika kwa Nyasaye bigo mutenenera buna embu ya yiri ne kenda agechete no bwamate gati yo musacha no mukungu potenere to so bwamate segati ye kanisa na Yesu Kristo rero mwarorera abantu bakweruka ngata minority abake mu musacha tayeto kunyo mu musacha onde no mukungu anyo mu mukungu onde nenze yaba ireri baga nsaitani otayeto gosoa atantani murubiri gutoreka ekende asama chikari komi ogo chika woka wokworo kinga naro yotongete igoro nense chinyanja ne chinsoko chia maji no chika wakane kwe sabato na koroko nako geche tata ete gugoita ebinte bibere dabiko koletere nsembe chando na ende bono igwa banchwa Nyasaye taigo dina dini yago dina abana ba yabigenu kurwa sichikanisa chionsi nasangereria abegenu baye barinda machikaye babe no kwigena kwa Yesu kicho muntu akonya gutunya nga inkiya manena agane tinkore nabasangereri nababekamo ntoche ko bane kiombe kiabegenwa bo manene naende tobene abande bari maminja ya abana bo manene igo Nyasaye yongo sabango manene Nyasaye tokonye toborio manene ngom manene inkioga ne tinkore na Paulo aboletie dire ba omerete na Yesu Kristo biemono kegima umulisia kwa niaba ya watani bonsi Vandizi TV aneno moroberio ubwansu bwe sabato twakoganirie amaya aye amane ya mate yago mate sabato ndo turachukomera nigera abe yo mwakomoya tokaniria happy new year in advance kurwase gataseni Vandizi TV na ndogendera mono bokoreri bwao mwancho murigire gwikira wono tugikira omwerio wa magire lesson yechumeye ekwoteye kilesson chekwotende kyasokera mulisia bona tugochwe chake kwotende gitabu ya Zaburi yarigani asinga choko nyale lesson ya gitabu ya Zaburi nyako ko irigari kira turomera ne sabatende
tunyara kuba tugusanga naya mange nekireki kirekerenga ase gitabu ya Zaburi. Nyasaye tigagusenie Mauricia Dominic Bosira, thank you very much. Na bonsi bari banyara ko bakwendeka umuroberi uyo nyara ko gwikaga igoro togenda ko tukugwatira na komo agoro kwa bigari nyanchama pia mono asemere mimi yokora nira gosemere ngore na tora sen sema ya gatatu asana nyara ko batugusanga amana yegusasima gwetera senchira ya materere sanyara ko bagusenia asiritere Yesu Kristo. Amen. Morisi saba. Tusabe Nyasaye Tata nende twachira asure buna abana bawo abareu twakuburiria aliese tutaya bika bunara yo bika gwetera somo ikoma chenu kiombe gikionsi yategereire ubutumwa bukianza kurigaria samarika machenu otorosko bi ekanisa yawe yaba chenu bawo baraika senkeria iguru twakuburi koranje keroyo masare ere ni familia yae aba bategerera na abarachi gotegerera guchimotwi utubikamo utwarigani asugutore kokorana gwatoroseiri twari ukuburio rinde nsi yitu ya Kenya ni chinsi chionsi chinsi ibisegi biro binyara obwati chimbe chichisegi erindegere abana bawo bari gwatumira bakurukwa bagese bagende baikirikire getungwa abantu bawo barigani gwasugutore kokonane ogwanje kwokoreke atwasaba gwitera asirete ya Kristo Yesu maturi. Amen. Amen. Asante sana Mauricia. Bakwana yamaya sabato engia na wancho muligire togendare bwira nande asentunda ya gatatu atugana ko tugusasima wetera senchira ya matera.